Республикӕйы Центрон ӕвзарӕн къамисы ахуырадон центры сарӕзтой ӕвзарӕн хайады модель. Нысангонд ӕрцыд фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы амынд ӕмӕ Уӕрӕсейы Центрон ӕвзарӕн къамисы инструкцимӕ гӕсгӕ. Уӕлдай ӕргом аздӕхтой дистанцион хуызы хъӕлӕс кӕныны процедурӕмӕ. Ӕвзарӕн хайӕдтӕ байгом кӕндзысты егъау бӕстыхӕйтты ӕмӕ гом арвы бын. Бӕстыхӕйтты сӕвӕрдзысты сӕрмагонд нысӕнттӕ. Уымӕй уӕлдай ма ӕвзарджытӕ ӕххӕст кӕндзысты социалон дистанци. Уӕрӕсейы Конституцийы хъӕлӕсгӕнӕн бон уыдзӕни фыццӕгӕм июлы. Ног низы фӕзынды тыххӕй Центрон ӕвзарон къамис сцӕттӕ кодта сӕрмагонд документ. Уымӕ гӕсгӕ фӕзынд ивддзинад. Адӕмӕн хъӕлӕс кӕнын бар уыдзӕни ӕнӕхъӕн къуырийы бӕрц. Ӕрмӕст ӕвзарӕн хайады нӕ, фӕлӕ уынгты дӕр, хӕдзӕртты раз, кӕртты. Ӕвзарӕн къамисы кусджытӕ ӕрбацӕудзысты, чи сӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы, хъӕлӕс кӕй фӕнды схъӕлӕс кӕнын, уыдонмӕ. Уымӕй уӕлдай дӕр ма ӕвзарӕн къамисты лӕвар дӕтдзысты хи бахъахъхъӕнӕн фӕрӕзтӕ.